Voisit jätkejä. Prooviks ära selle piiri, et kuhu maani võib selle edvistamisega minna. Ilma igasuguse kõhkluse, ilma igasuguse kahtluseta. Ja sisuliselt noh, võiks öelda, et tee, mis tahad. Mm-hmm. Et selles laulus võib teha, mis tahad. Tüle võib ka minna. Jah, just. See laul on see, kus pannakse pedaal põhja või see asi ja kus ta noh, lollitab, edvistab. Oi, või, oi, oi, oi. Kõik multifilmi hääled, mis pähe tulevad.